Hello, nyob zoo sawv daws txhua txhua tus na. Hmo no no ces kuv kuj yuav los rau peb tham kev lom zem ua si thiab no ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus. Yog li ntawd no ces yog leej twg ho tseem los pom kuv txoj video no ces peb ua zoo saib thaum pib los txog thaum xaus na. Nyob li ntawm kuv yuav piav no na yog ib li hais tias kuv muaj cov YouTube twb qhib nyiaj lawm na. Yog nej pom lub YouTube tab tom piav piav no no ces nej kav tsij maj nrawm nroos yuav no ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus, nej thiaj li yuav muaj YouTube siv thiab no lauj. Tsis li ntawd ces nej tsis muaj YouTube siv li no cov phooj ywg sawv daws txhua tus. Leej twg ho xav yuav YouTube coj mus ua noj ua haus, nej tsis tas yuav ua tsheej xyoo nej ceb muag tag, nej khaub hlab tag no ces nej kav tsij yuav sau ntawv kiag tuaj rau kuv lub uas tab tom ua no na. Ces nej yuav pom ces kuv yuav muag lub no yam ib pheej yig rau nej, ua plaub tsib nyuag lab rau nej xwb. Yog cov qhib nyiaj huv tib si nej nqa coj mus ua kiag video tuaj mus ces cia li tau noj lawm xwb, tsis tas yuav ua tsheej xyoo tsheej lub hlis uas yus ceb muag tag yus khwv khwv yus tsis pom qab hais ib lo lus tag li no ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua tus. Yog li ntawd ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom phooj ywg uas hmov thiab tshua, yog cov leej twg ho muaj lub siab xav hais tias yuav yuav YouTube coj mus khwv nyiaj no, nej txhob ua lub siab deb na, nej kav tsij noog kuv na yom. Nej noog kuv ces kuv muaj cov YouTube qhib nyiaj tib si. Ho nej leej twg ho xav tias ua nej lub YouTube nej ua, nej twb ua tau lawm tab sis mas nws ho tsis qhib nyiaj, qhib tsis tau nyiaj los nej kav tsij hu rau kuv, kuv pab qhib nyiaj rau nej. Ua lawm thaum nej twb ua nyiaj lawm tab sis mas nej ho muab ua yuam kev, nej ho muab ua txhaum kev cai lossis nej ua, nws ho piam ub piam no no ces nej txhob ua lub siab deb, nej kav tsij hu nraum zoov tuaj rau kuv, kuv yuav pab tau rau nej lub channel huv tib si thiab. Tsis tas li ntawd ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus, yog leej twg ho xav yuav cov tais khuam uas twb rho nyiaj, cov tais khuam uas ib yam hu AdSense ntawd rho nyiaj lawm, twb muaj plig tib si, xab me huv si no ces nej txhob ua siab deb, nej kav tsij ua no hu rau kuv, kuv yeej muaj muag rau nej huv tib si na. Txhua yam txhua tsav los yeej pab tau muag huv tib si rau nej, nej txhob ua lub siab deb ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua tus. Yog leej twg ho xav tau YouTube qhib nyiaj no ces hu tuaj kuv, xav tau kev pab los txog ntua YouTube los hu tuaj rau kuv, xav tau nim no uas chaw kho YouTube los hu tuaj rau kuv. Kuv tus xov tooj nws yog 0841147777 no yom. Leej twg ho xav tau kev pab lossis kev tham pem lossis ho kev kawm no los ho hu tuaj rau kuv thiab, yuav zoo siab txais tos pab rau nej txhua lub sij hawm, yuav pab raws nkaus li kuv txhua yam uas nej xav tau thiab yuav pab tej yam uas nej tsis txawj. Nej txhob ua siab deb ces kuv ho yuav pab tau rau nej thiab no na. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua tus, nej txhob ua lub siab deb thiab. Nyob zoo nej yog leej twg ho xav tau cov YouTube qhib nyiaj ub no tej lossis xav tau kev pab rau YouTube lossis tej mam xav ua xws li Facebook, TikTok tej no ces nej ho hu tuaj rau kuv thiab na, peb mam li ho sib ntsib dua, sib tham no nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua.